makosana a Dr. Lazarus Chakwera chigawo chakummawa ndoti anawazidwa osati masewera kugazidwatu ndi membala wa chipani cha Malawi Congress Party akuchita kunena zona kuti amene aja alibe usogoleri, alibe mphaso ya usogoleri. Zinangochitika kuti anapasidwa mwayi kukhala mtsogoleri koma alibe kuthekera kuti angakhale mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, ndiponso akuyenera kuchisiya chipani chimenechi kupezeke mtsogoleri wina. Enatu nkumazafunsa kuti kodi chimene chachitika ndi chani, nanga amene amachita kugaza mtsogoleri wa chipani chimenechi ni ndani? Ayitu makosana nkhani ndionera kuti ku chipani chimenechi cha MCP kuli membala kumeneko amene watu ndi a Sylvester Ayuba James. Tikupeza kuti ambiri tikwasata bwino paja iwowa ndi phungu wa nyumba ya malamulo amachokera ku Nkhotakota Central Constituency, pajanso ndi lawyer by professional komanso ndithu membala okhazikika wa chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndi paja Sylvester Ayuba James nthawi zambiri amabwera kuzagaza a Dr. Lazarus Chakwera ponena kuti amenewa ndi National Executive Committee ndi amene apangisa zona kuti chipani cha Malawi Congress Party chipite kuzuwa padakali panopa. Akuti makosana amene ankapanga ma decision olakwika kwambiri amene anapangisa zoti nzika zipsye mtima ndi kuchitulusa chipani chimenechi mboma pa chisankho chinachitika pa 16 September 2025. Pajambuyo mu a Sylvester Ayuba James anachita kupita ku Zodiac kumeneno anangowaza chilungamo kwauza a Lazarus Chakwera kunena kuti ni munthu oyipa kwambiri amene apangisa zoti makosana amenewa apite notu ku opposition. Akuti kuyankhula ankawayankhula komano iwo munthu amenewo ali mtsogoleri wa dziko ankangoti noted koma osachitapo china chilichonse zimene zinapangisa zoti zinthu zisayende bwino pa chisankho chimenecha. Ndeno leroli a Sylvester Ayuba James analemba pa tsamba la mchezo la Facebook pamene amafotokozera kunena zona kuti ku chipani cha Malawi Congress Party kulibe mtsogoleri padakale panopa komanso ku chipani chimenechi kuli mavuto a usogoleri makamaka pamene mamemba ake akuluakulu amene amasogolera chipani chimenechi anamangidwa mbuyomo oti ena ali ndi mabelo akumayendera ku mabwalo a milandu komanso ku polisi pamene ena ndi kuti ali ku prison kumaulatu kumeneko ndi amapanga lifa achimwendo banda ambiri nkhani yawo tikuitsatira bwino. Ndetu akunena kuti ngakhaletu zinthu zimene zili chomwechi mtsogoleri wa chipani chimenechi a Dr. Lazarus Chakwera anasankha kupita ku Chuti ndipo ku Chuti kumeneko ankanyamuka kumapita pamene mamembala a chipani chimene cha MCP amayamba kumangidwa. Ndi mtsogoleri amene anasankha kusala bada zoti mamembala a chipani chake chimene iye amasogolera ndi kuti akumangidwa iye osapanga attention ina iliyonse. Ndi akutiwo ngati membala amayembekeza zona kuti a Dr. Lazarus Chakwera monga mtsogoleri abwerano kuzayankhulapo pa zimene zikuchitikazi kuonesatu kuti ali limodzi ndi mamembala a chipani chimenechi munyengoto zimene akuyenda. Ndakutitu mtsogoleri amene malo mwake anasankha kukachita uniga kukayendayenda kumayi wakunja uko akuti popita ku Chuti kumeneko anangopitanso mwakachetechete osafotokozera bwinobwino olokuziwisa mamembazi ake komatu akuti pamene amapita ku Tanzania ndeka yakuti amafuna relevance kunalito kuyitanisa atulankhani kuyambatu wafotokozera kuti akupita ku Tanzania kukhazikisa mtendere kumeneko. Zinthu zonena kuti akuti anakatha kungotulusatu VN kufotokozera anthu amene akuona kuti amakhuzidwa ndi nkhani yokhuzana ndi ulendo umenewu. Ndi kuphatikiza pamenepo akuti chipani cha Malawi Congress Party chinapezeka zona kuti chili ku opposition chifukwa cha zochitika za a Dr. Lazarus Chakwera. Ndi zimene zimangofunikira nzonena kuti ku chipani kumeneko asankhe mtsogoleri wina, mtsogoleritu amene azikhala limodzi ndi anthu pamene akuyenda mu nyengo zosiyanasiyana. Kuphatikiza pamenepo ndikuti chipani chimene cha Malawi Congress Party mtsogoleri ameneyo athandizire kuti chipani chimenechi chisaluze kukhulupirika kwake kwa anthu ndi cholinga choti mwina pa chisankho chimene chikubwera mu chaka cha 2030 nkuzapeza mwayi ozalowa mboma. Ndi akuti amayembekezera zona kuti ngati mtsogoleri amene kazona kuti pa nthawi inoyi pamene mamembala ake ali munyengo imene ena ali ku ndende ku prison kumaula kumeneko amangoyeneka kuti kumapita kumeneko kukaona anthu amenewo kwinaku ndi kuti atasogolera osatira a chipani chimenechi kuonesatu solidarity kuti ali limodzi ndi masoja amene ambwandiridwa kuyikidwatu ku chilokosi. Zimenetu zinakatha kupereka chilimbikiso kwa
membala amene amangidwawo. Ndi akuti kumene anapitako anakhaza unoti ndi president okumbukira oganizira anthu, ndi kuti no sanakakhalisa nthawi yayitali anakapeza zoti wabwerera ndi cholinga choti azakhale limodzi ndi anthu amenewa. Ndi akuti pa zonsezi aliyense membala wa chipani cha Malawi Congress Party akuona kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera samene kukhala president wa chipani chimene cha Malawi Congress Party, koma ponena kuti analekerera m'mbuyomo chifukwa nthawi imeneyo amene azoti achosedwe Dr. Lazarus Chakwera kusankhidwetu atsogoleri ena ndipo jasi Sylvester Ayuba James okha amene amalembana ndi utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Pajanso kuli Alex Major nawonso zochitika zawo ndi zofanana ndi Sylvester Ayuba James paja m'mbuyomo atangoloza chisankho. Mamembers amenewa ankanena zonati ku chipani chimenechi adindo onse agumulidwe kusankhidwe adindo ena chifukwa amene apangisa zoti chipani chimenechi chisachite bwino pa chisankho mpaka nato paja kunali mpungwepungwe ku chipani chimenechi cha MCP pamene ena amadimanda kuti kuchitike convention asankhidwe atsogoleri ena mpaka nato tikakumbukira bwinobwino panali pa 31 October 2025 ku chipani chimenechi anazayitanisa mkumano wa zizizi kumene anakasogolera mtsogoleri wa chipani chimenechi Lazarus Chakwera. Ndipo zokambirana za kumeneko akuti anagwirizana zonena kuti Dr. Lazarus Chakwera apitirize kusogolera chipani chimenechi cha Malawi Congress Party ngakhale nthawi yomwe amene akusogolera chipani chimenechi inatha, koma anapasa fresh mandate yosogolera chipani chimenechi. Ndipo mamembers amenewa ndi amene amabwerabe kumazayankhula zinthu ngati zimezi. Ndenoto pa zimene anayankhula Sylvester Ayuba James pa uthenga umene analemba pa tsamba la mchezo la Facebook, Jesse Kabwera amene amayankhulira chipani chimenechi anabwera nokuzayankhapo pa zimenezi. Amazanena zoti Sylvester Ayuba James amene akusata njira yoperekera madandu awo komanso amene akulemekeza njira zimenezo kupatikiza pamenepo Ken Nsonda amenetu ndi wachiwiri kwa Jesse Kabwera. Iwo amazafotokoza zona kuti nkutheka kuti mu nyengo ya Krismasi komanso pa nyuwere Sylvester Ayuba James ndi anali kudumpha maspika zimene zinapangisa zoti asazindikire zonena kuti mamembala a chipani chimenechi amapitatu ku chipatala kukaona Achimwendo Banda paja Achimwendo Banda anakhala nthawi yayitali ali ku chipatala pafupifupi masabata awiri. Ndi akuti mu nthawi imeneyo mamembers amenewa amakhala kupita kukaona Achimwendo Banda komanso kundende kumeneko azikuoneka kuti mamemba amenewo amakhala akupita kumeneko. Ndi amanena zoti kaya Sylvester Ayuba James anali zoti akhuta nthawi imeneyo potengera ndi zikondwerero zimenezo ndi zimene zimapangisa kuti asaone kuti mamembers amenewo amapita kundende kapena ku chipatala kukaona amenewo ali Achimwendo Banda. Koma pa zimene akuyankhula Sylvester Ayuba James penano zikumazapereka sensi kunena kuti ngati mtsogoleri wa chipani amene azoti azikhala pasogolo kukhala limodzi ndi mamembala a chipani chimenechi mu nyengo zonse zimene akuyenda, kaya mu nyengo zabwino kaya kuti mu nyengo zoyipa, amene azoti azikhala limodzi. Mungakumbukira bwinobwino zimene zinachitika m'mbuyomu pamene apolisi ankapita ku nyumba kwa Dr. Lazarus Chakwera ku area 10 kukafuna galu kumene kuja. Paja nkhani imene itamveka tinaona kuti aphungu a nyumba ya malamulo a chipani chimene cha MCP anazatuluka ku parliament chigawo cha kumasana onse anapita ku nyumba kwa Dr. Lazarus Chakwera kukaonesa solidarity. So zinthu zimenezi zimene kuti iwonso ngati mtsogoleri azionesa chikondi chimenechi kwa mamembers ake. So zimene akutsutsa aneneri a chipani chimene cha MCP atha kutsutsa mwandale ofosi ngati chipani amapita kumeneko, komanso ngati mtsogoleri payekha amene akuonesa solidarity. Ambiri timaona amene amachitira a chipani cha Democratic Progressive Party nthawi imene ali ku opposition kuyankha zoti member wa chipani chimenechi wamangidwa kapena china chake chachitika, ndikuti amatengana chigulu kupita kumeneko kuonesa solidarity kuti onse ali limodzi pa mavuto pa mtendere. Nkutheka mwini maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo mutha kufotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe ku channel chimene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakupezani mosavuta.